Jo sitte. Ik sit. Ik kin better stean as sitte. As better sitte stean. Dat is mar in spesjaal apparaat wêr't jo op sitte. Ja, wis seker. In belslide. Jo sille hjoed wer even los? We moatte fan de middei mar even los. Ik ha fan winter net kinnen, dus dan moat ik it mar oars besykje. Dan mar ûnder dak. En jo hawwe wol wat mei hynders? Ik ha in hiel soad mei hynders. Ik ha al 70 jier achter de hynders sitten. 70 jier? Ja, 70 jier. As ik mei 13 begjin, ik bin no 83, dat wurdt 70. Sjoch, dat wie doe sa, dat wiene der, toen yn dy tiid wiene der noch gjin trekkers, dat wie no yn de oarlochstiid. Ja. En dan binne je 83 en binne je noch gek fan hynders? Ja. Ja, dat giet der net út. Dat is in firus, dat giet der net út. Dat moat der útrotsje. Ja. Fierder skarrinje. No, in eintsje. Ho mar. Ja, nee, set him mar achterstoars op. Achterstoars. Dus de hele famylje helpt mei? Ah, jonge. En yn it fean binne de nust. Dat is allegear famylje. Ja, komme se jo allegear oanmoedigje? Dat is de bedoeling, dat binne allegear fans. Ja. Goeiedag. Ben je er klear foar? Helemaal. Goed zo, dat jij doet. Helemaal. Oh, hij doet het netjes. Hij doet het heel braaf. Oh. No, it is in karakterhynder, hy wit wol wat er wol. En hy wol eins altyd nei in plak dêr't er net is. En ha jim dan wol wat yn de macht? Hoop ik. Hoop ik? Ja, dat tocht ik wol. It is no altyd goed gong. Foarút, ja, foarút. Foarút. Ja, mar hy hat noch fjouwer kear de baan yn 'e rûnte west. Wat no? No, hy leit te sliepen. Dat moatst net op de telefyzje sette, hé. Ja. Dat moatst net op de telefyzje sette. Dat moatst net op de telefyzje sette. Hoe giet ie, hè? Ja, hallo. Ja, beste nee, dit man. zetten we er net op. Draai maar, hè. Nee, zetten we er net op. As it trochgiet, komt it sels ek op. Wat? Hallo. Dit zetten we er net op. Hallo. Dit zetten we er net op. Dit is Dit zetten we er net op. Dit zetten we er net op de film. Kinne jullie ze even helpen? Ja. Dit zet je hem net op een film. Dat jij het net zo? Ja. Nee, hij Ja, heeft ook alleen mijn hoorn op. Maar wat gebeurde er nou? No, hy woe net foarút en toen begûn it te gek dwaan en toen dondere it derom. En dan woe ik net dat se my wer yn wolle, mar dat sille we noch probearje. Maar je bent wel schrokken zeker? Ik net. Oh. Dit hynder hat altyd mei dy trap noch tiid. Hat altyd mei dizze trap noch tiid. Se wol leaver net. En we kinne it wol trochsette, mar dat dogge we net. Nee. De argewaasje hawwe we niks oan. Nee, dan moat er aan, moat er in de karre. Dan dogge we er yn de karre. Dan gean ik aan op de tribune sitten. Binne je noch fan plan om noch in kear te gean? No, hjoed net. Nee. Wat we letter útfine, wit ik noch net. Miskien as ik wat jonger wurd, dan kin it gebeure. Dat is toch ek skande, jo lêste kear? Ja, mar ja. Kin gebeure. Ja. Jazeker, ja. Perfect. Hartstikke moai. Ja. Goeie. Nou goeie. Oh god man, skrik my dea. Wat binne jim oan it dwaan? Wy wiene krekt oan it praten. En de Rivella opmeitsje. Mar binne jim fan hea of sa of dat Ja, net? ja. Binne wol fan hea. Dan begjint dan mei de fraach, wat dogge jo? No, dat freegje er ek. Frege dat? Ja. Wat binne jim oan it dwaan? Ja. Oh, zie. Maar toen skrokken we sa. No, sa wie it. No. Ja. Dus we geane wer op 'e fyts. Mar en ja, want hoe âld binne jim ûngefear? No, nee, skat ris. Ja, dat fyn ik altyd sa allinnich. Ja, dat snap ik wol. Ik bin 69. En ik is 66. Oké. Mar hoe kin it minsken, dat minsken faak achter yn de 60 dat dy altyd Rivella drinke? No, der sit gjin sûker yn, hè? Is dat sa? Ja. Ja, dat Altyd as ik by wat âldere minsken kom, dan ha se Rivella yn de kuolkast. No, dan binne wy by de âldere minsken. No, dat is ek wol leuk allegear. No, binne we sa yniens âld. Ja. No, Rivella, dat is, ja, dat brûke we in soad, ja. En it is gezond.